Halo guys, video ini akan mereview sebuah produk keyboard yang barusan saya beli di TikTok seharga 300.000, yaitu keyboard NDK Nemesis Helens MKN06. Setelah menimbang-nimbang, membanding-bandingkan keyboard yang ingin saya beli, akhirnya saya jatuh hati kepada keyboard ini. Apakah sesuai dengan ekspektasi saya? Mari kita review, unboxing. Begini tampak kemasannya. Oke, lanjut kita buka. Ini spesifikasinya yaitu dengan 63K layout, wired mechanical keyboard, artinya masih ada kabelnya, removable Outermost switch, RGB light, detachable USB Type-C. Kita kemarin pilih warna white gray dan pakai red switch. Mari kita buka. Ini ada panduan pemakaian. Kosong. Dapat keyboard, kabel, ini tombol ESC, dan ini buat bongkarnya. Mantap. Mari kita buka. Mantap. Beginilah teman-teman penampakannya. Saya suka banget sama desainnya yang minimalis ini, pas di genggaman, jadi buat ngetik-ngetik. Oke, kita lihat luarnya. Ini ada fitur, spesifikasi, kombinasi tombol, jenis keyboard, kompatibilitas, koneksi, dan pilihan warna. Ya, biasa umum. Mari kita coba aja langsung. Bisa lihat ya, warnanya kayak gini. Ini cara ganti mode. Nih. Ini biru. Merah. Oke. Ganti mode lagi. Oh, ini tetap ya warnanya, nggak ganti-ganti, jadi bisa satu warna. Ini oke. Juga oke. Oke. Sementara ini saya suka. Jadi menurut saya ini enak banget. Suaranya juga nggak terlalu berisik karena ini saya pilih yang red switch, jadi suaranya nggak terlalu berisik. Oke. Jadi begini tampak penampakannya. Ini saya suka sih. Oh, ini bisa ada adjust. Nah,
teman-teman, ini adalah mode yang satu warna. Ini misal warna biru. Oke, kemudian ini warna biru muda, warna pink lucu banget, warna ini agak coklat orange gitu, warna pink muda, warna merah, warna hijau, warna biru. Bisa juga mengganti mode warnanya menggunakan FN dan tanda miring ini. Nah, ini bisa kayak gini. Misal kita ganti warna FN plus P jadi hijau, ganti warna lagi FN plus P biru, ganti warna lagi biru muda, ganti warna lagi pink, orange. Jadi gini mode warnanya. Ini kalau ganti mode lagi FN plus ini ya, yang tanda miring ini mati, ini full pelangi. Misal kita ganti warna, bisa FN P, ya warnanya berubah lagi, berubah, Oke, terus apakah ada mode warna selanjutnya? Kita coba. Gini, coba kita ganti warnanya. Coba ganti warna lagi atau ganti mode lagi. Ada ingat, kalau mau ganti warna FN plus P, kalau mau ganti mode FN plus garis miring. Masih ada lagi modenya kayak gini. Ganti warna, terus kita ganti mode lagi coba. Ini kelap-kelip ya. Oke, kita ganti lagi modenya, mati. Ini beda lagi, ganti mode lagi. Ini oke lah. Oke, mati. Banyak banget ini mode warnanya, keren. Yang sudah ganti lagi, ganti lagi. Nah, ini cuma satu warna ya. Kalau saya pribadi sih cenderung suka yang satu warna, tapi satu warna ini tapi ganti-ganti. Jadi kita coba. Nah, ini satu warna aja. Nah, saya pribadi suka yang ini. Oke, jadi itu saja review singkatnya. Semoga bermanfaat buat teman-teman yang mempertimbangkan keyboard Helens ini buat dikoleksi. Bye bye.